I've turned a new leaf and I'm buying it. I don't know why, but I'm really into Topher now. Hi, I'm DC, and I promise not to bully anyone into understanding. Hi, I'm Topher, and I promise to be nothing but supportive of every relationship in this series. Hi, I'm Edison, and I promise to never be judgmental, vindictive, spiteful, or bitter. Hi, everybody, and welcome to this corner of YouTube that we like to call Femmes React. Friends, family, welcome back with our special guest, Topher. Topher has been our co-pilot for this wild and kind of bumpy flight through OnlyFans. If you've joined us before, welcome on back. If you're new here, welcome to you too. And also, consider subscribing to us and catching the rest of this reaction. But so far, let's get to the brass tacks. It's like we're running a race and we're like at the 11th mile and we can see the finish line right there. What do we think this so far into the right? We're actually closer to the end than the beginning. What do you think? I think there's still room for some more messiness before we get into the final episode where everyone magically makes up and we're all happy couples. I think there's room for some more mess. I mean, I'm excited to see whether or not the 11th episode curse is going to happen or not. Who knows? Gotta wait and see. But yeah. Drawing on that, I think the whole season was a curse. Like, it was just curse after curse after curse. I think that it's interesting how, as much as I try and be a compassionate and kind person, I just have my limits. And it just comes from a place of not being able to perceive outside myself. And so I'm trying to be more patient with Ray, but also I'm not patient with this writing. Like, the late kind of Adam Boeing situation is like fun, but it's also like we're using them to make everybody else look better. And I just want people to be better instead of look better by comparison. Do you know what I mean? Like, Boeing's here to get back top, it seems like. I don't know. It doesn't feel fun what he's doing with Mew. It just feels tedious. Yeah, we'll see how the ending goes. I took it as like, oh, I thought he was back to get top, but he's like trying to get with Mew. Is it like, I'm like, what's that about? Like, do you want Mew because top wants Mew? Like, this is like, so I don't know. And then also he's the ex of San, which is like, we've gone into like days of our lives territory. Like, it is just there at that point. And I'm just like, okay, so somebody's going to get into a car accident, get into a coma, then wake up 12 years later. They're not really dead, and it was their twin sister the whole time. Season 2. Right. Does anyone think that there's going to be a season 2? I think it was announced that there was going to be one. There is enough storyline left to explore that there could be a season 2. Like, we could definitely branch Ray's character out into season 2, especially now that he's at the start of his journey of recovery. Recovery is a long, bumpy road. There's lots of stuff that we could go in there. Mew and Top are going to be happy together at the end of this. Great. But what about, are they going to make it to that 3-month mark? Season 2 can start at 2 months, 3 weeks, and 4 days. Are they going to make it to that point? Who knows? So I think there's a lot of room for a season 2. Does it need a season 2? No, but I think there's lots of places they can go. It wouldn't necessarily feel forced like some other series do when they do a season 2 or a spinoff, where it's like, maybe you should just stop at season 1. I do hope we get a follow-up with Yo. Like she broke up with Plug. Oh, and I hope Boston goes to America. Don't love, to tell you from your dreams. Truth. Get with Nick later, or I don't know. Just go to America. That's your dream. You want to be a photographer? I don't think it's worth it. What would you do, DC? What would DC do? What would I do? As far as that, yeah, well, it is the thing. But only because I've had that experience. I have that experience about staying someplace. I've had that experience staying for love and all this other kind of stuff. I would go to America. But actually, I'd probably go to
Europe. It is very cute, like, interesting that, JoJo, with Warp Effect, we saw that America is kind of like the dreamland. Do dreams come true in America? I mean, for some people they do. I mean, I dream to be sharing the screen with two beautiful co-hosts, and it worked out for me. So, oh, really? If I can do it, anybody can do it. So we'll be having Topher reacting to the next several series that we do. It's like Topher with Femmes React now. That's the name of the show now. With new Malibu Barbie with Topher. ประทับใจไม่เฮี้ยอีกอะเราจะไม่โกหกไม่ปิดบังไม่นอกใจเราคุยอยู่กับโบลิ่งนะเห็นบอกว่าจะไม่ได้เล่นบอร์ดกันท็อปไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะคิดถึงมึงเลยอะคิดถึงมึงมากเหมือนกันด้วย You know who I miss? Episode 6 Mew. เรามีความสุขกันที่เราไปเที่ยวด้วยกันมึงหลอกกูหมดเลยใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมึงแค่อยากได้เงินจากพ่อกูอะไอ้ที่มันรับเงินน่ะเพราะพ่อบังคับมันเองแซนกูขอโทษมันไม่มีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ากับมึงแล้วตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูโคตรมีความสุขเลยแซน Wait, no, that. Who's moving in? Is this Yo? Is this Yo and who's that? Oh. เป็นไงพอไหวปะใช้ได้นะพี่คล้ายๆที่ไอ้ปั๊กมันเคยทำเลยอ่ะมึงจะเปรียบเทียบเพื่อกูทำได้ไม่ดีเท่ามันหรอกเอาหน้าพี่ผมแค่ล้อเล่นอ่ะแล้วยังไงเนี่ยไม่คิดถึงมันบ้างเหรอคิดถึงดิคิดถึงมันมากกูก็อยากให้มันเข้าใจอ่ะว่าความกลัวของกูมันมีอยู่จริงอ่ะคือคนที่มันไม่เคยได้อะไรดีๆเลยในชีวิตอ่ะมีคนมาเอาเงินกูบ้างเอาตัวกูบ้างแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมีคนมารักมาแคร์กูบอกว่ารักกูในแบบที่กูเป็นอ่ะกูมีสิทธิ์ต้องกลัวปะวะกูก็ต้องปกป้องหัวใจตัวเองก่อนปะวะผมเข้าใจนะแต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันก็ต้องเสี่ยงว่ะพี่บางทีอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้นะรางวัลที่1เลยเหรอกูว่าบางทีกูลุ้นรางวัลที่1อ่ะกูอาจจะได้เร็วกว่าแฟนดีๆก็ได้ปะวะGirl, I'll take anything. First prize orb. Yeah, you know. Oh. Okay. I was going to say, Ray, you are in recovery. But okay. Plug, have you been listening to this conversation? Or? ใส่เหล้าเยอะขนาดเนี้ยจิบแรกก็เมาแล้วมั้งถ้าเมาแล้วจะมีคนดูแลไหมล่ะ Maybe. อยากให้ดูแลไหมล่ะ Go get your man, girl. I wish I didn't have to do anything to solve my problems. Get him! This is like, oh my God. Sometimes love is enough. This is like, so there are two things I got. That relationship, the lesbians, and then the friendship between Sam and Nick. Not even all the main ones. All this is okay. Oh my goodness, I want that girl.
professionals ได้ครับแม่เดี๋ยวมิวไปช่วยจัดร้านก่อนวันเปิด1 วันนะได้ครับมีอะไรก็โทรมานะครับเจอกันครับฮัลโหลมิวอยู่ไหนมหาลัยอ่ะเลิกเรียนแล้วใช่ไหมหาอะไรกินกันเปล่า Do people text anymore เดี๋ยวเราต้องไปซื้อต้นไม้กับเชื่อมมีอะไรปะหรอถ้างั้นเราขอไปด้วยได้ไหม No ไม่เป็นไรดีกว่าเราอยากใช้เวลากับเพื่อนบ้างแค่นี้นะ Are we ever gonna finish this assignment? So you're not gonna give me a second chance then, or what about Trim? รอเชื่อมเหรอ It doesn't matter who หรือว่า the รอโบอิงอ่ะ Yes นี่ถามจริงนะทำอะไรอยู่อ่ะจะแก้แค้นเราเหรอโดยการไปเอามันเนี่ยนะนี่พูดอะไรอ่ะรู้ตัวปะหรือว่ามันไม่จริงอ่ะให้มันมาหาที่ห้องชวนกันไปเล่นเวกบอร์ดแล้วนี่อะไรอ่ะยังมาโกหกเราไปเที่ยวมันอีกอ่ะเอาเลยมิวถ้าคิดว่าทำแล้วสะใจอ่ะก็ทำไปแต่เราบอกก่อนนะว่าเราก็มีลิมิตอ่ะรู้ว่าที่ผ่านมาเราผิดอ่ะแต่เราพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะมิวบอกจะให้โอกาส You did say that. แต่แบบนี้มันไม่ใช่อ่ะถ้าคิดว่าให้อภัยกันไม่ได้นะจะแยกกันไปเลยให้มันจบทำแบบนั้นนะเราเจ็บกว่ามิวไปนอนกับโบอิงนะ You got a point Like you're either gonna give me a chance or you're not gonna give me a chance, but let me know. Oh, is this Daddy Dan? Oh my gosh. Oh, is he back? Yeah. I thought I saw the last of him. Oh โอเคไหมนิก เครียดเหรอ Yeah. พี่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะอ๋อครับ I found someone else, but I'd like to keep this job. That's okay. which is why you don't mess with your Daddy Dan is understanding, wow. I'm sure. พี่ยังไม่เคยมีแฟนเด็กกว่าเลยนะ And I don't think you'll start now. ถ้านิกอยากให้พี่ทำยังไง อยากให้เป็นยังไงนิกบอกพี่ได้เลยนะ All right well I'd there's like this to thing let called you keep ethical this job. non-monogamy ได้ไหมอะนิกชอบพี่หรือเปล่า จริงๆผมก็ชอบพี่นะ But Is it? แต่ว่า ผม what? ยังคงไม่พอเป็นแฟนใครอ่ะ That's fair. Oh. ก็ Daddy Dan. คือพี่กดดันเราเกินไปหรือเปล่าเนี่ย Daddy ไม่ใช่ Dan. พี่ จริงๆอ่ะผมอ่ะ Daddy Dan, keep it under control. ช่างมันเลยพี่ ผมว่าเราโฟกัสเรื่องงานดีกว่า Should have said that on day one, baby. This is why you never shit where you eat Poor Daddy Dan. Daddy Dan, you better not turn into Nick 2.0. I was gonna say that look made me feel uncomfortable. อุ้ยเล่นี่พอดีเลยขึ้นไปร้องเพลงเลยวันนั้นที่ร้องเพลงนะอีพวกนี้ชอบมากแขกชอบมากขึ้นเลย แล้วก็ที่ห้องกับที่ร้านก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาหาแม่ครับ เป็นไรอ่ะ This is why you gotta do it for yourself ทะเลาะกันเหรอ No, I'm just codependent. นิดหน่อยครับแม่ผมไปด่ามันแล้วก็คงเผลอพูดแรงกับมันไปหน่อยครับมันก็เลยน่าจะโกรธผม
ผมคิดว่ามันคงไม่อยากเจอผมแล้วมั้งครับ กูจะไม่ถามหรอกนะว่าทะเลาะอะไรกันมา แต่จะบอกให้รู้เลยว่าไอ้แซนเนี่ยนะ มันเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่นมากวุ่นวายกับชีวิตเขามากกูเป็นแม่บางทีกูยังรำคาญเลยค่ะทั้งให้กูเลิกกินเหล้าลากกูไปโรงพยาบาลล่าสุดให้กูเลิกทำงานกลางคืนไปเลยและจะเลี้ยงกูเองไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าจะใช้ชีวิตได้ยังไงทั้งเรียนทั้งทำงานเนี่ยจริง ๆ มันก็ทำแบบนั้นกับผมเหมือนกันครับ งั้นก็แสดงว่ามันแคร์มึงมากถ้าคิดว่าตัวเองผิดเนี่ยนะก็ไปง้อมันเถอะกูเชียร์มึงนะกูอยากให้ลูกมีแฟนรวย Yes yes I mean mama's honest yeah และนี่รู้ไหมว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน girl Now Edison has a new famous person. Mama Sand yeah เหงานั่งกินเหล้าคนเดียวมั้ง and said fuck me I'm Sam's mom Mew doesn't have vision. อ้าว น้องแซนกูขอโทษ Oh, I guess. ขอโทษไม่มีมึงไปได้หรอแซนกูไม่ได้ก็ไม่ I mean, you can. Yes Mama Sand get that money okay are those Is both this for you water? are they both สั่งหยุดเขียนดิ Whoa. Hey now. Oh, มึงอยากได้ okay. เงินจากพ่อกูคืนอ่ะก็เอามาคืนให้ก็ได้นะเว้ย เอาจริงว่ามึงตอนแรกที่พ่อมึงมาเสนอเงินให้กูอะกูลังเลนะเว้ยแต่พอกูได้ใช้เวลากับมึงอะมันทำให้กูคิดขึ้นมาได้ว่ากูไม่ได้เป็นห่วงใครแบบนี้มานานแล้วอะ okay what does that have to do with the money take it still like กูไม่อยากให้มึงกินเหล้าเยอะ too อยากให้ much มึงไปตรวจสุขภาพทุกปีแล้วกูไม่อยากให้มึงเมาแล้วขับด้วย กูขอบคุณมึงนะ babe the bar ที่ is ทน so ความใจร้อนของกูอ่ะ ใครบอกกูทนมึงดูนี่เลยผลงานมึงอะ Oh, yes, get out of the hub, yes. ขอโทษเจ็บปะเนี่ย โอ้เจ็บ โอ้ยเวอร์บ้าแหละ How is this? I'm interested in the dynamics of this bathtub. Like, that is the only. That's yes where are everybody I never had a like I never had a bathtub this big in my life. by Doing it up in myself. Thailand. By myself, my knees are always out of the water. มิวเรียกเรามาที่ห้องมีอะไรหรือเปล่า เราแค่อยากคุยเรื่องท็อปอะ ทำไมหรอท็อปมีปัญหาเรื่องที่เราคุยกันใช่ปะเรากล่าวไว้อยู่แล้วเพราะเขาก็บอกเราว่าให้เลิกยุ่งกับมิว หรอ พูดว่าไงอะ คงหึงอ่ะกลัวมิวชอบเรามั้งนานๆได้เห็นท็อปมันหน่อยนี่ก็ดีเหมือนกันนะ มันชอบทำตัวเป็นตัวท็อปคิดว่าจะทำอะไรยังไงกับคนอื่นก็ได้มันคงเห็นมิวเป็นของตายอ่ะสุดท้ายก็ต้องยอมมันอยู่ดี ก็ไม่นะ เราว่าเรารู้แล้วอะ
เราจะดีกับคนแบบมันยังไง มิวคิดว่าท็อปมันจะอยู่ที่มิวจริงๆเหรอก็ไม่ได้คิดหรอกแค่อยากให้โอกาสอะ ให้โอกาสในคนที่รู้ว่ายังไปไม่รอด ผ่านไป3 เดือน 6 เดือน 1 ปี สุดท้ายมันก็กลับแอลคนอื่นอยู่ดี เลือกไว้ใจคนอื่นไม่ดีกว่า Don't give me trustworthy vibes. ถ้าเราไว้ใจโบอิงได้เหรอ right how can I trust you เอาจริงๆนะเราว่าโบอิงก็ไม่ได้ชอบอะไรเราหรอกแค่อยากแก้แค้นมันใช่ปะมันเจ็บมากเลยดิจริงๆเราก็พอเข้าใจอ่ะว่ามันเหี้ยที่ถูกเรียกให้มาเป็นเพื่อนตอนอกหักแต่สุดท้ายก็ทิ้งแค้นมากเลยใช่ปะแต่มันก็ทำให้เรารู้นะว่าท็อปไม่อยากกลับมาหาเราจริงๆอ่ะ So we gonna fuck or มิวจะฉลาดกว่านี้นะ ไม่อวยพรนะก็คิดว่าไปไม่รอดอยู่ดี I knew I liked Bowen for a reason. I was like also Bowen does a little anime glasses thing. That Like evil villain. I can hear the sound of the lights. Not Bowen, just generally like Mew. Like, why did I have to make it like that? My gosh, there's so much potential being squandered. Everywhere. Maybe he just wants to have sex with him. That's okay. That's okay ไหน too. อะตอมหรือมึงจะหาเหยื่อไหม Gosh. ก็เขามองกูแค่มองกลับมึงหึงเหรอ กูไม่ได้หึง แต่เรื่องเก่ามึงยังไม่เคลียร์เลยมึงจะหาเรื่องเพิ่มเหรอ เอาคนอื่นไปทั่วจะเป็นคดีไปหมด เข็ดปะมึงบ่นกูขนาดเนี้ยหึงแล้วแหละ What are He they- likes you, but he's Boston. นั่นไงมัน ตั้งแต่กูเปิดโลกให้มันนะ มันคงเจอรสนิยมของตัวเอง เหมือนช่วงนี้มันกำลังตะเลิด เฮ้ย ทำอะไรของมึงวะ กูเข้าไปตันหน้ามันไง มันพูดความจริงว่ากูไม่ได้บังคับมันเอากับกู มึงทำแบบนั้นไม่ได้ มึงคิดว่ามันจะยอมมึงเหรอ รูปที่มึงถ่ายมันตอนแก้ผ้าก็มี He's not naked. He's ไม่ใคร not จะเชื่อมึงวะ naked. คนที่ชอบถ่ายคนอื่นหลังเอากันเสร็จอะประวัติมึงแม่ง ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะ มึงให้กูทำไง Oh, is this Nick? Nick 2.0. What? มันจะเล่นงานมึงใช่ปะกูว่าต้องหาอะไรเล่นงานมันก่อน Oh, I don't like this ambiguous They're lighting. gonna trap him. Gonna seduce him. เห็นนั่งอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วอะเราอยากคุยด้วย มารอใครหรือเปล่า หรือว่ามาคนเดียว Dude, this is a small bar, just so you're over there. มาคนเดียว เราก็มาคนเดียวเหมือนกัน With Boston. งั้น ขอคุยด้วยหน่อยนะ ได้ดิเรานิกนะ Don't use a real name. I was gonna say, I'm Justin. เราว่าเราคุ้นหน้านายว่ะ เหมือน เคยเจอที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีน Oh. เหรอวันนั้นคนเยอะอะเราน่าจะไม่เห็นนาย แต่เราว่าเราจำนายได้นะ วันนั้นนายน่ารักมากเลย Better lay on the charm, Nick. I'll see you. มีแฟนยังอ่ะ จีบได้ปะ Ooh, Better get consent. ทำไมถามเร็วจังอะ Nick coming on ตอบไม่ทัน strong. เลยนะเนี่ย It was 2 questions, baby. It's not that hard. แค่ชอบอ่ะ อยากลุย ไม่ชอบหรอ
แล้วมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ Do you? เราเร็วได้มากกว่านี้อีกนะ Whoa! He said I can be faster. Damn. Go on ahead, fast Nick. You better, you better enjoy that, okay? Yeah. But what's the master plan here? What are we doing? Boss is back there like, okay, taking notes. Okay. I don't know what the end game of this is, but เชี่ย okay. What does that prove? That proves that two people can blackmail. พี่ตั้มไม่ทำเชี่ยของพี่อ่ะกูถ่ายรูปมึงตอนกันเหมือนที่มึงบอกพี่มึงไงมึงเที่ยวไปบอกทุกคนไม่ใช่เหรอพวกคนหลอกมึงมาถ่ายอ่ะทั้งที่มึงเป็นคนขอกูเองอ่ะฮะแล้วกูก็จะเอารูปเนี้ยเนี่ยไปโพสลงโซเชียลเหมือนที่มึงตั้งแอคเคาท์มาแฉกู Wait. ถ้ากูโดนมึงก็โดน He what? เฮ้ยตั้นใจเย็นดิวะนี่พวกมึงสองคนรู้จักกันเหรอโทษทีว่ะน้องพี่ต้องช่วยเพื่อนพี่ว่ะแต่สิ่งที่น้องทำมันก็ไม่ถูกอ่ะต่อให้เฮียตั้นมันจะเฮี้ยยังไงอ่ะมันก็ไม่เคยบังคับใครให้เอากับมันนะ Fact. Thank you. แค่ตั้นไม่เอา Fuck you, but thank you. ไม่ต้องทำขนาดนี้เลยต้องเหมือนอนาคตได้เลย ผมขอโทษจริงๆพี่ตั้นแต่ผมรู้สึกดีพี่จริงๆอ่ะ Do you? You know what? This is kind of romantic. Getting revenge ผมแค่อยากพี่รักผม together. เหมือนที่ผมรักพี่อ่ะตอม Having someone else stand up for you. มึงจะรักกูได้ไงกับการเอากูแค่ครั้งเดียว I เนี่ย mean, we have said we have yet to have a three-way in เป็ the นผู้ชายคนแรกของมึง series, เหรอ so we might be setting that up. แต่พี่เป็นคนทำให้ผมเป็นเกย์นะเว้ย That's not how it works. Not how it works. มึงเป็นของมึงอยู่แล้ววันนั้นมึงก็เป็นคนรู้กูเองกูแค่ช่วยมึงรู้ตัวเองด้านพอกันน้องมันคงใหม่มากจริงๆอ่ะ Uh-oh. I think because พี่เข้าใจน้องนะ Adam singing a song. การรักครั้งเดียวมันเจ็บยังไงอะแต่พี่ว่าน้องไม่ได้รักไอ้ตั้นมันหรอกมันก็แค่เข้ามาในช่วงที่น้องสับสนพอดีอะเดี๋ยวน้องก็ได้เจอคนดีๆอีกเยอะแต่รักคนเฮี้ยเลย Let him know. ใช่ดิ Whose side? I'm like, thank you, but whose side are you on? It's just like, Like, you're a little too good at slinging these insults, baby. I know we're trying to make the boy feel ครั้ง better. หนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายองค์หนึ่งแล้วรู้ไหมพอเจ้าชายไม่ชอบแปรงฟันเนี่ย เจ้าชายก็เลยฟันผุกลัวกันไหมครับไม่กลัวแซน น้องๆรู้ไหมครับ no, this is your ว่าทำไม community เราถึงต้องแปรง service, ฟัน not mine. เพราะว่าถ้าเราไม่แปรงฟันเนี่ยมันจะมีแมลงตัวเล็กๆ มุดเข้าไปในปากของเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปกัดเราอ้อยมันจะเจ็บมากเลยน้องๆกลัวไหมครับไม่กลัวกันจริงๆหรอน้องๆรู้ไหมว่าเวลาที่เราฟันผุเนี่ยมันจะมีแมลงตัวใหญ่ๆเข้าไปในปากของเราครับแล้วพอมันเข้าไปในปากของเราเนี่ยมันก็จะเข้าไปกัดเราทีนี้กลัวกันหรือยังครับงั้นหลังจากนี้เนี่ยทุกคนจะต้องทำยังไงครับถึงจะไม่ต้องกลัวแมลงเก่งมากไหนทุกคนลองยิงฟันให้ดูหน่อยสิโอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะเขี้ยวเรามีเขี้ยวไหมไหนมีใครอยากดูฟันของพี่ชายคนนี้บ้างไหมอ้าวพี่เลยิ้มหน่อยเร็วยิงฟันนี่ตัวอย่างของฟันที่สวยงาม พี่เซ็นไปให้6 ชั่วโมงนะครั้งหน้ามาอีกทีก็ครบแล้ว ถ้าเป็นไปได้พี่ขอเรื่องล้างจมูกนะลูกอ๋อขอบคุณครับ ไป
I hate it when adults lie to children. What? You've never seen the bug that crawls in your mouth when you don't brush your teeth? นอกจากต้องมาทำตัวแบบตะเกียงให้ดูอ่ะ ก็น่ารักดีอ่ะจะเป็นพี่แมลงเลยนะเว้ย I believe so many of those lies as a kid. กูมันน่ารักอยู่แล้วบอกว่ากูเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะ ก็จริง แต่มึงอ่ะเข้าใจเรื่องเมาแล้วขับจริงๆใช่ปะถ้าวันนั้นมึงขับรถไปชนใครสักคนขึ้นมาทุกอย่างมันจะแย่กว่านี้นะเว้ย ครับพี่แมลงดูแล้ว Do you? มึงกูคิดอยู่ว่าพอจบโปรแกรมรีแฮบแล้วว่า Done? เราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีสักประเทศปะเอาแบบประเทศใกล้ๆอ่ะ ได้ดิญี่ปุ่นเป็นไงถ้าญี่ปุ่นก็จะมีพวกซัมเมอร์โซนิกฟูจิล็อกอะไปดูแอปกัน โอเคแต่จริงๆกูก็ไม่ได้สนใจวงอะไรสักเท่าไหร่หรอกกูแค่อยากไปฟังเพลงแล้วก็กระโดดกอดคอกับมึงแค่นั้นเอง งั้นมึงก็ทำให้สำเร็จแล้วกันไอรีแฮบ I guess. เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย ดิวอันนี้ไว้ไหนดีอะแม่ เอาไว้สูงๆเลยลูกจะได้เด่นๆเนี่ยมันจะไม่เยอะไปใช่ไหมแม่ผมว่าแค่นี้มันก็เฟสทีฟมากแล้วนะ สำหรับคนอื่นอาจจะ less is more นะสำหรับแม่ต้อง more จ้ะ ก็เปิดร้านช่วงคริสต์มาสเด่นๆหน่อยจะได้ประกาศให้คนอื่นได้รู้ไงเนอะจ้า เหลือแค่ลงหิมะแล้วมั้ง แซวแม่เราอะเตรียมข้างในกันตรงนี้ฝากด้วยนะเด่นๆเลยนะเอาเด่นๆเลยนะครับ Top is gonna walk in. Too much of a good thing is wonderful. Top, why are you here? Top, เดี๋ยว yeah. ช่วย Top, did you bug Mew? Like, do you know his location? Like, what is going on? His mom invited him. โทรไปก็ไม่รับพอดียุ่งที่โรงแรมอ่ะสัญญากับแม่ไปแล้วด้วยว่าจะมา I know. Okay. Okay. I'll let it คุยกับแม่ slide. ด้วยเหรอ You're talking to my รอบ moms. ก่อนแม่มิวขอคอนแทคไว้ Go get your own mom. อ้าวท็อปมาแล้วเหรอลูก แม่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเหนื่อยไหมอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลนั่นสิ ไม่เหนื่อยเลยครับแม่ผมสัญญากับแม่ไว้แล้วว่าจะมายังไงผมต้องมาให้ได้สิครับ ขอบใจมากนะ แต่แม่ก็สงสัยนะว่าทำไมไม่มาพร้อมมิวเนอะแล้วคืนนี้จะนอน Girl, this one's gonna be after Top's money as well. โรงแรมไม่ต้องมึง Because เรียบร้อยแล้วเหรอครับ I don't know about this. แล้วทำไมไม่นอนด้วยกันที่นี่ห้องมิวก็ยังว่างนะลูก No. ไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมไม่รบกวนดีกว่าเดี๋ยวผมช่วยแม่เสร็จผมก็กลับแล้วแหละครับ นอนนี่ก็ได้ Oh no. ขับรถเข้าเมืองค่ำๆอันตรายนะหรือทำไมอ่ะนอนกับเราไม่ได้เหรอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า You've been the one pushing me away, so I don't know. You tell อ me. ยากนอนคนเดียวมากกว่า There's a couch. เอาที่ท็อปสะดวกแล้วกันนะ แต่ยังไงเย็นนี้ต้องกินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะ ได้ครับแม่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารไปทำกับข้าวกันไม่ต้องล้างก็ได้เดี๋ยวเราล้างเองท็อปไปนั่งคุยกับแม่เถอะมา ไม่เป็นไรอ่ะมันไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวเราทำเอง ได้มาเดี๋ยวเราล้างเอง You gonna break a dish? Don't start breaking plates. เดี๋ยวเราทำเอง ได้ I'm breaking dish. Oh my god. เล่นเถอะ ก็เราบอกแล้วเดี๋ยวเราทำเอง I'm ทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างอ่ะเราขอโทษเดี๋ยวเราซื้อให้ใหม่แล้วกัน ไม่เป็นไรแต่เราซื้อเองก็ได้ I'm going to my hotel then, because I'm. เราขอโทษนะเรื่องโบอิงอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะมิวอยากทำอะไรมิวก็ทำเถอะ พวกนี้หมายความว่าไงอะท็อป Exactly what I said. ก็สิ่งที่มิวกำลังทำอยู่อ่ะมันพิสูจน์แล้วว่ายังไงมิวก็ไม่มีทางลืมเรื่องเรากับบอสตันได้ Then why are you here? What? จะให้มันลืมง่ายๆได้ไงอะท็อป
ดีดนิ้วแล้วหายเลยอย่างนี้หรอถ้างั้นจะคบกันไปทำไมอ่ะถูกปะใครจะไปรู้อ่ะวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาแก้แค้นเราอีกก็ได้มิวระแวงเราก็ระแวงมันก็ไม่จบสักทีอ่ะเราก็เคลียร์กันไปแล้วไงเราเริ่มใหม่กันได้ไหมล่ะท็อปขอโอกาสเราก็ให้แล้วอ่ะหรือท็อปไม่อยากได้แล้วอ่ะ I mean, you didn't give it to me. You brought Bowen into the picture. ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่ามิว God, did the writers actually listen to me? Or are they not going to get together at the end of this? Is this my birthday? Oh yes, no doubt shirt. So I know I like Sand. Everybody likes Sand. Sand is like the only pure character here. Oh. ไอ้โบ The shirt. Finally, a new wardrobe. วันนี้มึงมาได้ไงเนี่ย ทำไมจะมาไม่ได้ เมื่อก่อนกูยังมานั่งเฝ้ามึงประจ Okay, but why now? Bowen just really wants an ex back. ำสบายดีปะ Uh-oh. ก็เรื่อยๆแหละ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่หรอก แล้วมึงอะเป็นไงบ้างวะ ได้ลองไปสมัครสจวตยัง ก็รอผลอยู่อะ Well, I need to pick a แต่ก็สมัครไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะ อย่างมึงคงทำได้อยู่แล้วแหละ Oh, what's that with your eyebrow? Oh my god. No? เดี๋ยวกูไปเตรียมตัวขึ้นเล่นก่อนนะ งั้นกูรออยู่ที่เดิมนะ How do you This shake it music need to calm down. that fast? I can't even. If he's a flight attendant, I need to know which airline because Book I need first a class. vacation, right? Okay, but Bowen, you left Sand. What are you doing? Keep playing games. That's what we do. I don't know. The Top of Mew storyline is annoying me because, like, I'm not rooting for them, but I feel like they just are never on the same page that it gets annoying. Like, Top did confront Mew about giving him a proper chance, and then Mew reflected on that and was like, okay, I will. And then Top was like, oh, jokes, never mind. I'll come to your mom's cafe and help out. But, like, I actually rather you didn't give me a chance. Yeah, like the whole first part of like part one, I was with Top. I know y'all never thought I was going to say that, but whatever. Right? Oh my goodness. We've come full circle, y'all. What's this tea? Because he was speaking truth. He was saying basically what I was saying last episode in our commentary, where it's like, you said you were going to give me a chance, but then you're like not giving me a fucking chance. So either give me a chance or let me go. Like, don't leave me in this limbo because it sucks here. So I was all with him at that point because I'm like, yeah, Mew, make up your mind. But then he showed up at Mom's house. I'm like, I get it. You said to Mom that I would come and help or whatever, and you can't disappoint the moms, I suppose, I guess. But at the same time, I'm like, girl, they're not your mamas. You met them once. You don't have to give them your phone number. Something could come up. You don't have to go over there too, unless you really wanted to go over there. But then he got there and seemed like he didn't want to be there. And I'm like, then why did you go there if you don't want to be here? And then I'm like, okay. Then he's like, I got a hotel. And he's like, well, you can just sleep with us. We can't sleep in the same bed. And he's like, I prefer to sleep alone. I'm like, why the fuck did you come? And I'm like, make up your mind, baby. I don't know. No one seems to know what they want. I don't know. Right, they finally communicated, and then he was like, you gotta give me a real chance. And then he's like, no. That's no. I didn't mean that. No, you don't. I just... Just kidding. Gotcha. But he was very making an interesting point. It's like, you know what? You'll be jealous of me. I'll be jealous of you. We're going to go around in a circle. And I'm just like, exactly. Like, this is just going to be a whole circle. And if you are going to do it, you have to commit. Like, and I think
that Mew have just came around. He's like, well, you're here. I guess I'll give you I guess I'll try. Which is not even like, it's like you're just phoning in the relationship at this point. Like, hang up the phone. Like, so, yeah. I don't know what Boeing is doing. It doesn't feel like he has an authentic character core. It just feels like he's there to stir things up for no reason, just for the ending. I'm like, Boeing, I want to know his motivations. Like, why? That's season 2. He is a agent of chaos. And sometimes some men just want to watch the world burn. My motivation is just to come and fuck shit up. Like, I get that. It's like the Joker-esque type thing, just like having fun and just chaos. But I think it's also because he showed up in like the latter part of the series. And we haven't developed him. Right. We haven't been able to like be introduced to him. We know more about Yo's relationship than Boeing. And so, yeah. But the thing is, Boeing's been doing his own life. Like, he's been living his life. Then Top invites him back into his life. And then Boeing's like, oh, I'll take care of you or whatever. And then suddenly that triggers this whole, like, chain of events in his brain where he's like, I want revenge on Top now after all this time. When he can't get it, he's like, oh, I actually want my ex back. Maybe that's still related to Top, though. Nick, Tan, and Adam, how y'all feel about that? It seems like there's a bookend on the Adam story. Nick was out Bostoning Boston, like, with that just like coming in. I was like, I'm gonna fall for this. Like, what? Nick learned a few things. Right. He's teaching the class now. Well, I'm glad the Adam thing has some sort of bookend. It's whatever. I didn't need it to linger on for too much longer because I didn't really see anything else coming out of it. If we just left it open at this point. Yeah, Nick was doing his thing. He learned very well. He played his seductive game real well. But I mean, all that fucking he does at work, I imagine he's gotten good at seducing people in public. So I can be faster if you want me to be faster. Let's go fuck in the bathroom. Like, okay, go on ahead, baby. You do your damn thing. It's still kind of unclear as to what the end goal of that plan was, other than, okay, I took your pictures. Okay, you already have pictures of me. Well, I'm just taking pictures of you hooking up. So, just like you said I was doing. I'm like, okay, well, those pictures already exist. So I don't know what this is supposed to do. Is it supposed to scare Adam into being a good boy now? Is it like, I don't know what their plan in taking him to the bathroom and taking pictures with him in suggestive positions was supposed to be. Adam said that Boston forced him under duress to have sex with him. Like, he didn't want to have sex with this guy. And he's been known as straight and stuff like that. Mm-hmm. So if there is evidence of him back there with another guy, so I evidently, you weren't forced to do this since you have a history of sleeping with all these guys. So your story is like it falls apart. So that's what I got from it, or the only way that I could see it. It's kind of thin because I'm like, all right, it's like, put it on the internet, show how I'm going, But it happened, and it was hot and heavy, and it was cute, and I wouldn't have minded if it turned into a threesome, but it didn't. So there's still hope for them and Daddy Dan, I guess. I think Adam is still fabricating these stories online anonymously to besmirch Boston. There was like a short little snippet where they said that. He did say that, and maybe they showed it somewhere in the series, and I just missed it. I don't remember that. I don't know. I mean, like, they had to handle Adam. They did it. I think I'm more interested in, like, how Nick views his and Boston's relationship. I feel like Nick has matured a lot in a short time, and he's accepted that he loves Boston, but they can still be friends. Like, it doesn't seem like a romantic relationship at this point. But I think we'll see more in the next part. When Nick and Dan were together, and then he kind of hesitated with Dan. Before Boston came back,
around. He was like all gun ho, and he was like this finally and stuff like that. And while it's just now he hesitated, he was like, "Well, I'm not ready for it yet." Now, like Dan is giving like early Nick vibes. Yes. I'm like, Lord. And I'm like, what? Whoa, wait. We ain't got time for this storyline. We got an episode and a half. Maybe because like I have like trauma from the series, and maybe Dan was not just like, oh, I'm crazy. Oh, I'm sad. This is my sad face. That might be sad. ทะเลาะกับท็อปใช่ไหม We're not even together. Well, ไปไม่รอดแล้วอ่ะแม่ ขนาดนั้นเลยเหรอ Mom, you don't even know the half. มีอะไร We were having a fight when you invited him up here. เราถึงที่นี่เลยนะ มิวยังลืมสิ่งที่เขาทำกับมิวไม่ได้เลยอ่ะแม่ แต่แม่ก็ดูออกนะว่ามิวยังแคร์ท็อปอยู่ But that's not always ไม่ enough, ว่าเขาจะ Mama. ทำอะไรให้เราโกรธแต่ถ้าเรายังรักเขาก็คงต้อง forgive but not forget ให้อภัยแต่ก็ไม่ลืม แต่มิวว่ามิวก็ทำอย่างนั้นอยู่นะแม่ เวลาทะเลาะกันเนี่ยนะอย่าขุดเอาเรื่องเก่าๆมาใส่กันไม่งั้นมันก็วนอยู่แต่ในอ่างถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะให้โอกาสเขาเราเองก็ต้อง move on ด้วยนะไปนอนกันดีกว่าพรุ่งนี้เปิดร้านแต่เช้าโอเค ครับแม่ เสร็จแล้วดึกไปนอนนะไป Forgiveness is an action. did you just hear all Yeah. of that? ขอมาค้างที่ได้ปะไม่เปลี่ยนใจอ่ะ I never booked a hotel. Right. เรายังอยากมีโอกาสได้นอนกอดมิวอ่ะ Should have used hotels.com. I guess. Worst cuddle ever. มิว Laying beside each เรา other. ถามได้หน่อยดิมิวยังรักเราอยู่หรือเปล่า I guess. รักดิ เราก็รักมิวนะ That's เรารู้ nice. ว่า สิ่งที่เราทำอะเราคงกลับไปแก้ไขกันไม่ได้แล้ว Yeah, can't be อยากเอาคืน uncommon. แล้วแก้แค้นเรา Uh, แต่เราอยากบอกให้มิวรู้นะว่ามิวไม่ต้องทำอะไรเราเลย แค่นี้เราก็เจ็บมากแล้ว แค่เราคิดว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้นอนกอดมิวอีกเราก็แค่ตัวเองมากพอแล้วแต่ท็อปรู้ใช่ปะว่าเราก็คงลืมเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายๆอ่ะถ้าวันไหนเราทะเลาะกัน เราก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้ท็อปเจ็บใจอีกอ่ะ Might. Right. Say you try not to เรา do รู้ that. แล้วเราก็เข้าใจมิวมากๆอะแต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ตอนนี้เราแค่อยากให้มิวมั่นใจว่าเราทำให้มิวมีความสุข
กับที่มิวให้โอกาสเรา Well, something else he gave me. เราขอโทษนะท็อปปันขัด Okay, I guess that's fine. What? You're not convinced? I'm fine with it. DC? I'm fine. DC, you breathed No, very I really feel like, and this is what, just in general for relationships, especially in relationships, you should have some boundaries, and some people you should get out rules and how to fight. Like, and this is going to sound really weird. You're like, oh, a relationship, you're not supposed to have rules on how. No, you have rules into how to fight between you two, because some stuff will happen, and there should be some boundaries about where you can go, where you cannot go, and all this other kind of stuff, because conflict will happen. And right now he's like, oh, I may bring it up. How about, okay, when we fight, if something comes along, this is out of bounds. Try not to go there. Right. You cannot go there. You can't bring this up. Don't talk about my mother, when she was dead. But everything else is in bounds, and I think that's one of the detriments to a lot of relationships. We don't talk about, oh, it's all great. How about in the future when there's conflict? Because just because we're living life, we sometimes hurt other people, and sometimes it's not even meant for, and we don't know how to respond in that, and then we get into a fight, and then all of a sudden, after the fight's done, even after a couple of fighting is done, then they go back to solve the original problem. They solve the original problem, but the way they fought is now causing a future problem. Remember back when we were having that fight about that? You talked about this. That's the only thing I want to. It's like, oh, I might know. How about you? Your mother just said, don't bring this shit up. Like, if you're going to choose to forgive, you got to choose to forgive. Don't forget it. Not saying you got to forget it, but if you're going to say, I forgive you, let's move on, I'm giving you another chance, you have to actually forgive them, move on from this indiscretion. This may come as a shock, but I've turned a new leaf and I'm buying it. I don't know why, but I'm really into Topher now. Like, that last scene, I think just something really struck a nerve. Something about being imperfect, but then having your heart and your head negotiate with each other and understanding, or having a mutual understanding that, I'm gonna be a bitch, I'm gonna do stuff to you, but deep down, please know that I do want to put in the effort, and I do want to give it a try, and I do want to try and forgive you. I think I give them credit for acknowledging that they're not perfect, and that they've hurt each other, and they're gonna struggle as a couple, but they're willing to commit despite knowing that they've still got to work through so many things. And this is like the first step in solidifying their relationship. And then as they go, maybe they'll set those boundaries, or maybe they'll just understand that you're just using this as a tactic to hurt me and you don't really mean it. And, you still have those feelings, but that's okay. Like, it's hard to forgive. It's hard to forget. You still have those feelings, but your feelings for love for me are bigger. And so we can progress as long as, you love me more than you hate me. I don't know. But that's not fair. That's not fair for her. It's like, oh, but Mi's gonna try. But just because, oh, we love each other more, and I'm going to be a bitch. Like, try not to be a bitch. Sometimes you can't help it, right? I'm sure. Sometimes you he's like, oh, I'm just going to be, and it sounds like a cop out instead of trying to do better. Like, just do better. But how do you forgive? Like, sometimes you have emotions that you can't, the best you can do is let it sit in your body, but then bring other emotions that smother it. But you can't just let it go sometimes, Like, it's a paranoia, it's an instinct, it's like something in your brain. You can't just flick it out of your body. You can't just, like, dump it. You can't just, like, take Metamucil, take some fiber, and
flush it away. Like, there's nothing you can do sometimes. Yeah, I go to therapy and I use a lot of therapeutic work around me forgiving Sometimes and therapy doesn't work for everybody. They have money. and and things like that. So, but it's not like you're not right. It's not like a switch, but sometimes a lot of things come into forgiving, a lot of work around that. And then also you just get older and you just stop caring about certain things. There's some people I will never forgive, but then also a lot of the stuff like, I don't care anymore because like different things matter, you know? Yeah, so I think they will trust that it will take time for them to forgive and to heal. They'll get there, but right now they'll get together, understanding that they'll get there in the future. And I think that's nice. But also, part of me just really enjoyed, at the acknowledgement that Top suffered. Like, Top was like, you've done it enough to get revenge. Like, I felt bad, and I like that. And I like Top. You don't get to decide whether I gave you enough revenge. Okay, that is not what you get to decide. No, but like Top is in the palm of his hand, and I like that. I like the power, sort of like, oh, I need you, and I'm like, you're in the palm of my hand. Such a little sniffly thing, and I'm like, oh yes, come here. I'll take your muscles and your money, and you. Oh, yes, amen. I don't know. For me, what made this scene different from past scenes with them where I'm just like writing them off, I don't need them together. I still don't need them together at the end of this, but I'm fine with them being together now versus last episode. Hell, beginning of this episode. Just please end it. Just stop being together. The conversation that they just had was one of the first real open discourses they've had. I feel like there's been so much one-sided, I'm trying to tell you I'm sorry, I'm not listening to you, I'm trying to tell you why this hurt me, oh, I don't understand you, I'm fine, blah, blah, blah. Like, they've been expressing their feelings to each other at different times when neither the other person has not wanted to listen or been receptive. And this is like the first instance we're seeing since the whole breakup where it's like, okay, I'm not yelling, screaming, blaming you, blah, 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 blah. I'm not doing this. We're just sitting here talking. Honestly, this is how I feel. I care about you. You care about me. Your mamas love me. I'm rich. I'm hot. I'm sorry. Can we just try to be cool again? And I'm like, okay, we're on the same, we may not be on the same page, but we're in the same book now. Before we were in different libraries. It's like now we're in the same book. We may even be on the same page. And that's all I really need from these ships. I just need them to be on the same page and be able to have some sense of communication with each other, clear communication. And that scene felt like, okay, they are having the communication that I have been screaming for them to have. If that scene did not happen, and then at the end of this, they were just magically all happy and together, I would still be like, fuck this shit. I don't need this relationship to happen. Now I'm like, it's fine. They can be together. It's okay. Still not my favorite couple in the series. Now I'm just kind of indifferent. It's fine. I enjoyed it. The mutual understanding, the vulnerability. They're just like letting your guard down in front of each other. Just like, oh, we're so tired of fighting. Let's just get to a space where starting again and trying to communicate, trying to understand, and trying to not assume that the other person has differing intentions to hurt each other. I'm human. So, like, not sorry, but like, I'm human. You hurt me. It's normal. But I want to still try. That's what I've decided. Still not my favorite ship of this whole thing. Yeah. But I'm at a point where I'm fine with them being together. It's fine. But who do you think is going to move in? I thought that was about Yoro, but maybe it's somebody else now. Okay. นี่นะครับเรียบร้อยครับ Yes ครับผมเรียบร้อยครับ นี่พาสปอร์ตเล่มแรกของกูเลยนะเว้ยดูดิ เล่มเก่าของกูก็หมดไปเป็นชาติแล้วกูเคยไปญี่ปุ่นกับพ่อกูเว้ยแต่สุดท้ายกูก็ได้อยู่แค่โรงแรมกูก็นึกว่าจะได้เที่ยวเศร้าปะ โอ้ไอ้ลูกคุณหนูน่าสงสารไม่เป็นไรนะกูเนี่ยอยากรวยให้ได้แบบมึงนะ
กูอยากมีพาสปอร์ตให้พร้อมอยากมีวีซ่าให้พร้อมวันไหนกูเบื่อนะกูอยากเดินไปสนามบินแล้วก็จิ้มเลยว่าวันนี้กูอยากไปเที่ยวที่ไหนโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องเงินนะเอาปะมึงเป็นแฟนกูอ่ะกูทำให้ได้นะเดี๋ยวกูเกรงใจให้มึงเงินพ่อมึงเอาไว้มึงหาเงินได้เองเมื่อไหร่อ่ะมึงค่อยมาเลี้ยงกูแล้วกันก็ได้ไว้กูจะทำโฮสเทลให้ได้กำไรเยอะๆแล้วก็พามึงไปเที่ยวเทศกาลดนตรีรอบโลกดีปะเอาดิมึงพูดแล้วนะไปวงไหนดีนะเชี่ยไฮโลมิดไมโครเฮ้ยมีแต่เพลงที่กูชอบด้วยอ่ะก็ดีแล้วนี่มึงจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนแผ่นบ่อยๆอ่ะเชี่ยกูอยากได้มากเลยอ่ะขอลองไปฟังก่อนนะIt's cute. Can we just do Spotify anymore? It's records. Is it? ถ้าวันนี้ได้รักเติมอีกทีคงเริ่มมีอะไรหากเติมรัก Baby, you were still in public, baby. มึงร้องเสียงดังลั่นร้านไปหมดแล้วโทษครับอยากได้อ่ะ I like his shirt. I like Ray's shirt. It's cute. It's giving me like It's like a baseball tee, but 50s housewife. Yeah. ที่ร้านอ่ะ โบอิงเหรออ๋อแฟนเก่ามึงที่ทิ้งมึงไปหายท็อปอ่ะนะคนนั้นแหละมึงไม่ต้องย้ำก็ได้ You brought it เขา up. ทำอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรอ่ะแค่มาทักทาย Okay, then what about it? แล้วกูต้องหึงไหมไม่ต้องกูกับมันเป็นแค่เพื่อนกันโอเคถ้ามึงบอกว่ากูไม่ต้องหึงกูก็จะไม่หึงแล้วอีกอย่างอะนะแฟนหล่อเทสดีเต้นน่ารักแบบกูอะแฟนเก่ามึงกี่คนก็สู้ไม่ได้หรอกAnd Rich. Don't forget Rich. Don't forget, yes. Oh, I haven't seen her in a hot minute. เนเวตันเหรอมันทำอะไรมึงอีกอะ Why is that the first place you jumped to, ma'am? ผมเจจริงๆผมจะบอกว่าเรื่องพี่ตั้นอะผมโกหกจะโกหกได้ไงก็กูเห็นมันถ่ายรูปโป๊มึงจริงอะ He wasn't nude. ผมเป็นคนบอกให้เขาถ่ายไงส่วนเรื่องวันนั้นผมก็เป็นคนเริ่มก่อน Yeah, I feel bad. แล้วทำไมมันถึงบอกว่ามันบังคับมึงอะ ก็ผมแค่อยากเอาคืนเขาอะเพราะพี่เขาทิ้งผมแต่เจ๊อย่ากดพี่ตั้นเขาเลยนะเป็นเพราะพี่เขาต่างหากที่ทำให้ผมรู้ว่าผมชอบผู้ชายอะ I'm mad at you because I have to go apologize in Boston. All people. ไม่เป็นไรเว้ยเอาที่มึงสบายใจเลยยังไงเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ได้เป็นตัวของตัวเองละลองแล้วเนี่ยก็ไปให้สุดทางเลยไอ้น้องอะมาก่อนหน่อย Bisexuality is a thing. That's all the reprimand then you gonna do? We're not gonna talk about how he could have ruined this boy's life with this rumor? No? Okay. That too. That's fine, I guess. ไม่ต้องถ่ายกูแล้วมึงถ่ายกูเยอะแล้วอะหมดม้วนพอดีทั้งหมดนี่มีแต่รูปมึงนะเนี่ยกูว่านะมึงจัดนิทรรศการได้เลยนะเว้ยไอ้พวกผู้ชายที่มึงถ่ายหลังเอาเสร็จอะโหกูไม่ได้จะได้ด้วยคนที่กูถ่ายซะหน่อยเอ้ากูจะไปรู้ไหมล่ะก็พฤติกรรมมึงมันฟ้องแบบนั้นอะNick is sassy this episode. Adam's not here, so you can stop that.
Jesus. มึงรู้แล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอ่ะ Alright, bye. รู้แล้ว มึงก็เลยไม่อยากมีแฟน ไม่อยากจริงจังกับใครใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นมึงอ่ะก็ไม่แน่นะ Don't say that unless you mean it. Right, we're not doing this พูดเลย again. เนี่ยมึงไม่ต้องมาหวานกูขนาดนี้ก็ได้ แค่กูช่วยเรื่องอะตอมอ่ะมึงจะตอบแทนกูด้วยการเป็นแฟนกูเงี้ยเหรอสัตว์ไม่ใช่ชิแต่เรื่องนั้นมันทำให้กูรู้ ว่าใครที่แคร์กูจริงๆกูจะเฮี้ยจะหายยังไง It's hard. ก็ให้อยู่ข้างๆกู You know what? I get it. I don't need to be a better person. As long as you love me, that's good เพ้อ enough. เจออินง่ายเผลอๆอ่ะมึงคิดว่ากูเป็นแฟนกับมึงตั้งแต่น้ำแรกแล้วมั้งเวอร์แล้วไอ้สัตว์กูไม่ได้เพ้อเจอขนาดนั้น Baby, do you กู do? เคิร์มไหมล่ะกูก็เป็นของกูแบบเนี้ยอยากเป็นแฟนกูปะล่ะ Huh? Are you asking for real or are you just อีก asking? ไม่กี่เดือนกูก็จะไปนิวยอร์กแล้วอะมึงอยากขยับความสัมพันธ์จากเฟรนด์วิดเบเนฟิตเป็นบอยเฟรนด์ป่าวะ For just a few months, or are you gonna take me to New York with you? I think just a few months. แต่เดี๋ยวมึงก็ไปอยู่แล้วอะ Sure. จะเป็นแฟนเป็นทำไมวะ กูก็แค่อยากใช้เวลาที่เหลือ Right. ได้ลองรักมึงดูบ้าง I guess. อย่าเป็นคนแรกเลยนะที่กูใช้คำว่าแฟนอะ Okay. Can Dan join? Who am I to say no if Neo is looking at me like that? Okay. I've gone soft. I'm like, okay. I know you, Edison. I am I'm shocked. shocked at myself. ถ้าเกิดมึงตอบรับแล้วใช่ปะไม่เว้ยมึงจูบเก่าทำไมวะ I like kisses. Right. Ooh, come on, soundtrack. Hold on. Hey Siri, what song is this? Okay, cool. Got it. ท็อปท็อปแบ่งของไปกินด้วยนะ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไว้เราหิวเรามากินที่นี่ก็ได้ Take food with you. No, เรื่อง take. ของท็อปเลยอ่ะ แม่เราจะขายห้องแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรียนจบน่าจะต้องย้ายออกแล้วอ่ะ What? เสียดายเหมือนกันเนาะ ห้องมันกว้างแล้วก็โลเคชั่นดีด้วยอ่ะ I can buy it for you. ก็ไม่เห็นต้องหาที่อยู่ใหม่เลยอ่ะ ย้ายมาอยู่กับเราก็ได้ There it is. บ้า ที่เป็นเท้าท็อปอะนะ ยังไงเราก็อยู่คนเดียวที่โรงแรมอยู่แล้วอ่ะมิวก็มาอยู่กับเราสิ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องด้วย Yeah, yes. Yeah, yes. Yes. เราเพิ่งกลับมาคืนดีกันนะ จะให้ย้ายไปด้วยกันเลยนะ No. ไม่เร็วไปหน่อยหรอ โอ้ย Girl, the faster you move in, the more money you save. ยิ่ง Oh. ดีซะอีก เราจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไงทดแทนช่วงที่งอนกันไปอ่ะ งอนเหรอ ตอนนั้นไม่ได้งอนเว้ย ตอนนั้นอ่ะ เราเกลียด โอ้โหแต่ตอนนี้ไม่งอนแล้วใช่ไหม กลับมารักเหมือนเดิมแล้วใช่ปะ แต่น้อยลงอะนะ ไม่เป็นไรเลย ถ้างั้นเนี่ย เราจะทำให้มิวเนี่ยกลับมารักเรามากขึ้น ตอนเช้านะ เราจะตื่นมาทำกับข้าวให้มิวกินทุกวัน ส่วนตอนค่ำเนี่ย เราก็จะพามิวไปฟิตเนส และที่สำคัญที่สุดเลยนะ เราเนี่ยจะนอนกอ You ดกัน can be my boyfriend. เอาให้ประทับใจที่สุดไปเลย เอาไงดีนะ แล้วอยู่ด้วยกันเร็ว But I have a lot of stuff, so you have to move half of your เยอะ stuff. ไปขนาดนั้นเหรอ You gotta hire somebody to move this stuff. ดื้อเหรอ I like this sofa. I'm not throwing away my sofa. เอาแล้ว
ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะมิว เราขอคิดก่อนนะ จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะ ห้องท็อปมินิมอลส่วนเราสะสมหนังสือกับต้นไม้ตั้งเยอะตั้งแยะ Exactly ท็อปยอมให้เราเข้าไปในสเปซท็อปหรอ มันก็ต้องหาตรงกลางด้วยกันไหมล่ะ เราจะให้เวลามิวกลับไปคิดนะ เราไม่อยากบังคับใจมิวอะเราแค่อยากใช้เวลาอยู่กับมิวเยอะขึ้นนะ Well, since he has minimal stuff and my stuff is already here and he's rich, why doesn't he just buy this place and move his minimal shit in here? Right. I'll clear out a corner for you. Because we have two different styles of decorating. ก็ได้โอกาสเลยวะมึง มันเกิดมึงไง กูยังไม่ได้ให้มึงเลยอะแกะดูดิ ชอบปะ จำได้เลยเหรอกูอยากได้ตัวเนี้ย จำได้ดิ กูเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับมึงไว้อีกเยอะอะมึงไม่รู้หรอก Okay, stalker. ขอบใจนะมึง จริงๆกูก็เกรงใจแหละ แต่กูอยากได้พอดีอะ Take it. You deserve it, baby. เป็นแฟนกูอะกูเปย์มึงได้อยู่แล้ว Boeing shows up. ลองเล่นนะ Oh, all these sugar daddy fantasies. I just want me a rich, hot, young boy to come take care of me. Is that so much to ask? จ้องหน้ากูทำไม ก็เวลามึงทำอะไรแบบนี้แล้วมันดูมีแฟชั่นดีอะเวลามึงมีแฟชั่นแล้วมึงดูหล่อขึ้นอะ กูก็หล่ออยู่แล้วป่ะ Fact. กูทำอะไรมันก็ดูหล่อตลอดแหละ Fact. There you go. เลยแล้วกันชมนิดชมหน่อยแล้วใหญ่มึงอะ ก็พูดสิว่ากูไม่หล่ออ่ะ กูได้ปะล่ะ หล่อครับแซน ก็ Why you gotta bring your fine ass here? มาทำอะไรอ่ะ กูมีเรื่องจะคุยกับมึงหน่อย Is that top shirt? แต่มาค่อยคุยวันหลังก็ได้ มึงคงยุ่งกับเพื่อนมึงอยู่อ่ะ ไม่ใช่เพื่อนครับแฟนอะ เลยนี่โบอิงนะ โบอิงนี่เลย สวัสดีครับ เลยินดีให้รู้จักครับ ครับ ขอโทษทีนะครับ ผมไม่รู้ว่าแซนมีแฟน Like this ใหม่แล้ว evil red glare Made it casting like on it. his glasses. Why is the only character with glasses left now the villain? กลับไปก่อนได้ปะเลย กูขอคุยกับเพื่อนกูแป๊บนึง เราไม่กลับพร้อมกันเหรอ ไปต่อบ้านกูดิ ไว้วันหลังแล้วกันมึง เดี๋ยววันนี้กูคุยกับเพื่อนเสร็จเดี๋ยวกูรีบมานะ มีแฟนใหม่แล้วอะไม่อัปเดตให้กูฟังเลยนะ กูว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งอัปเดตกันปะมึงมีอะไรก็รีบพูดมาดีกว่า Right? กูจะชวนไปดูอาร์ติกมังกี้อะกูเห็นเขามาเล่นที่กรุงเทพ กูจำได้ว่ามึงชอบ I got plans. กูเห็นแล้ว แต่กูว่าบัตรน่าจะหมดไปแล้วมั้ง เผื่อมึงอยากไปกูว่ากูหาได้นะ จะได้ไปดูด้วยกันเหมือนแต่ก่อนไง ตอนที่มึงชวนกูไปดู I'm busy. อะไรนะ ช่างมันเถอะมึง กูว่ากูไม่น่าไปอ่ะ กูต้องทำงาน Right. โอเค I gotta work. กูดีใจนะ ที่เห็นมึงมีความสุขอะ Good. Can you see me happy from a distance? แต่เลเขาดูเป็นเด็กบ้านรวย แรงเอาเรื่องเลย ไม่ใช่สเปคมึงมั้ง Well, my type hasn't been working out for me lately, so. Right. คนที่ตรงสเปคกูทุกอย่างทิ้งกูไปชอบคนอื่นไง Ooh. กูมันโง่ กูอยู่กับความรู้สึกแย่แบบนี้มาเป็นปี เคยฝัน A year? เคยอยากทำอะไรด้วยกัน อย่างไปเที่ยวรอบโลก ดูเทศกาลดนตรี
กูก็ทำมันพังหมด Yep. Bye. กูรู้นะเว้ยว่ามึงมีคนใหม่แล้วอ่ะกูขอยอมเป็นคนเฮี้ยเลยละกัน At least he's honest. กูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า No, you don't. Don't play the music. Just say no. Don't play the music. It's very easy no. กูยังไม่อยากกลับเลยอ่ะขอไปต่อห้องมึงได้ปะ No! กูว่าอย่าดีกว่าวะที่ห้องกูมีรูเมทอะ Also no. รูมเมทหรือว่าเลวะ Both. Yes. งั้นเดี๋ยวกูไปหาที่อื่นต่อก็ได้ Please do. วั Bye. นนี้กูแค่อยากอยู่กับใครสักคนน่ะ I know a bar you can find แค่คิดว่า someone. มึงจะให้ความเป็นเพื่อนกับกูได้ No. I only ก็แค่ cuddle ความเป็น with เพื่อนอะ Nick. กูให้มึงได้อยู่แล้ว มึงมีอะไรก็มาหากูที่ร้านแล้วกัน มึงนี่มันน่ารักจังเลยวะไม่เคยด่ากูเลย กูถึงอยากมีมึงอยู่ในชีวิตไง I'm okay. ไม่ว่าจะ Say ใน no. ฐานะอะไรก็ตาม No. Oh my God. This is such a bad idea. Warning. Warning. Bad idea. กูนึกว่ามึงกลับแล้วนั่นแหละเลย กูยังไม่อยาก That's not the answer we needed. รอรับมึงไปส่งที่ห้องด้วยไง ไม่ต้องก็ได้มึง เดี๋ยวกูขับมอเตอร์ไซค์กลับเองอะอีกอย่าง วันนี้กูไม่ได้กินเหล้าด้วย แล้วโบอิงอ่ะ ยังไม่กลับเหรอ ยังอ่ะยังอยากไปต่ออยู่เลย แต่แซมไม่ยอมไปด้วย งั้นไม่ต่อที่บ้านเราปะ Oh, is this the three-way I've been asking for? I'll take it. ดึกแล้วนะเว้ย อย่าทำตัวน่าเบื่อดิ เกรงใจโบอิงเขาหน่อย ไม่ได้เจอกันนานไม่ใช่เหรอ เขาอยากไปต่อก็ไปกับเขาดิ เอาไหมโบอิง บ้านเรามีสระว่ายน้ำนะผูปาร์ตี้ปะ I'll take น่า it. ใจนะเราจะได้คุยความหลังกันด้วยไง Yes, that's what we need. อีกอย่าง See, I told y'all this could get messier. ด้วย I don't necessarily know that this is good for your journey to recovery, Ray. This does not seem like a good idea, but I'm along for the ride. Nipples. เฮ้ยแซน มึงไม่ลงมาเหรอวะ ไม่อ่ะ กูไม่มีเกงในเปลี่ยนอ่ะ Who said you need any? ไม่มีก็แก้ผ้าดิ See? เดี๋ยวกูกับโบอิงแก้เป็นเพื่อน I don't know what Ray is trying to start, but I am here for เดี๋ยว this. หมดอยู่แล้วนี่ Bitch, come on now. This Let's is get not. this fucking three-way started. He's not testing Cái tông ạ. sand, is he? เดี๋ยวกูใส่บ็อกเซอร์ลงก็ได้ I mean, I prefer Ray's idea, but I guess boxers are fine. What is Ray doing? I think Ray's trying to incite the three-way I've been asking for. Is Ray drinking? Yes. Ray, are you drinking? He's been drinking all episode. What y'all mean? I've been alcohol blind. Ray, why are you drinking? No. Sad. This is three-way kiss setup. Oh, you fucking I mean, you bad กูอยาก people. รักมันอยู่หรือเปล่าอยู่ที่มึงตอบไม่ได้อะลองจูบกันดูไหม ทำเฮี้ยอะไรของมึงวะ กูไม่ชอบที่มันมาป้วนเปี้ยนในชีวิตมึงแบบเนี้ย มึงก็ไปจัดการให้มันจบๆ ไม่งั้นกูจะจัดการเอง นี่เลถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูเนี่ย ยังไงมึงต้องเจอมันเว้ย กูแค่คิดว่าคนแบบมันอ่ะเปลี่ยนไม่ได้หรอก ลีลาการดูแลเอาใจขี้อ่อนของกูอะไม่แพ้ลีลาบนเตียงหรอก Not Boston. ไปบ้านที่ไปเลย Lord. Okay. See, now we got a series. Now we
What? Now we finally got a series. What? Like, I am so on board. How are you doing this now? See, I think they should have given the final credits to Boeing. He should have been the person back here. Let's talk about what just happened. And let's get into this. The last scene with Ray and Boeing. Shocker. What does everybody think about that? Because Topher, I heard you were saying that was like, this is what you got into your banana yet? Is that Sunday? I mean, the bananas were, yes, they were out to play. I don't know if I've been so giddy this entire series. Like, I just feel so full of glee. I feel so enthused. I feel so happy right now. It's such a good day. Like, I've been throwing around and playing with the idea of there being some sort of three-way. Not that I need a three-way or something to happen in order for the show to be a good show or anything like that, but there's just something about the idea of the three of them that just has me very, very happy. And great, not the characters themselves, because this is a terrible situation. Whatever is going through Ray's head right now, terrible, absolutely terrible. But just the premise of these three fine-ass wet men within close proximity of each other, ready to just pounce. It's lovely. It is a lovely visual, and I'm very happy for it. But if we're talking from a character perspective, I think I know, but at the same time, I don't know what is going through Ray's head as to inviting Boeing over and being quite as, I won't say pushy, but insistent to have Sand interact with him. On one hand, I'm like, girl, what the hell are you doing? Why are you doing this? Also, why have you been drinking this entire episode? This seems like you're breaking the first rule of your rehab. I feel like rule number 1 is don't fucking use your drug. Rule number 2, here's our other 10 steps. But like, I feel one of the top rules is maybe just don't try not to use and abuse this drug. And I feel like we're not trying very hard, but that's beside the point. Part of me is like, I just don't understand why you would put yourself, your boyfriend, in this situation. But there's the other part of me that's like, he's testing boundaries, and he already established earlier in the episode he doesn't need to be jealous because Sam told him he didn't need to be jealous. There's nothing to worry about. But now he's seeing these things with his own eyes, and he's like, I want to see how far this is gonna go. Because like, if he didn't walk up and interrupt and like, hey, what are you guys doing? Would something have happened? I don't think Sand was going to do anything. Sand seemed very insistent on not doing things, but he could have been more insistent on not doing things. And Boeing was very insistent on doing some things. So if Ray did not interrupt, who knows what Boeing would have attempted to do in that moment, and who knows what Sand would have let him do before he finally pushed him away. So I think part of it is Ray wants to just instigate that and see how far this is gonna go. Like, okay, if he's still an option in your life, let's see. Is it me or him? But I don't know. But I'm excited. I'm very excited. I mean, I think that it's a good point. Why is Ray still drinking? Especially why is Sand not holding him accountable? I mean, they're drinking in the bathtub, they're drinking at the bar. It's just, I thought that was your role, Sand. I thought you were meant to stop him. So we've talked about addiction, but they're also recovery and things like that. There are actually many different ways. And there's of course there's abstinence and things like that. Another avenue is harm reduction. And harm reduction is it's not like 12 steps or anything like that, but it's like trying to mitigate the use of drugs, but also that's in concert with therapy and then all this other kind of stuff. I just wanted to flag that because there's other ways of treatment. Actually,
it may even come back out that, you know what, Ray has not been following. So it could be that Ray's not following this. It could be he's on harm reduction. It could be all that. Because Sand was just talking about in the bathtub, yeah, just don't get drunk driving anymore. So maybe it's not an abstinence-based program, which I don't know about Ray or anything like that, but in my opinion, I think he should probably take more of an abstinence-based one, because I think maybe also with him saying, oh, come over and let's just drink and stuff like that, a little inhibitions have been loosened. And so maybe if he was like sober as a judge, maybe it'd be just like, you know what, this ain't going to. So I just do want to say that there are more than one ways for treatment. I do kind of get what Ray is doing. Like, he is testing the waters or in the pool. Like, he is coming from a place of paranoia, and he's like, well, I'm gonna bait you with shirtless Boeing, and let's see if you take the bait, Sand. And I think he's like secretly punishing Sand for not outright going, stay the F away from me. I denounce you in the name of the Lord Boeing. And I think he's like, well, you didn't say no to him, so here you go and have him. So I kind of get that Ray is insecure and all that stuff. I don't like how the show is teasing us with this three-way situation when I'm saying, like, it's obviously not gonna happen. Give me 3 people at the same time or don't, but stop. Like, the show teases a lot of things, right? They tease a lot of messiness, but never follows through for the sake of, I don't know, some type of morality or for the sake of the synchronicity of the ships. Like, they never follow through with Mew's revenge for Boston, or they never follow through with a series of other things, I'm sure. Like Boeing and Mew actually exploring each other, or Mew and Ray exploring each other genuinely. They always, like, cut things, like Sand not keeping the money from their dad. They always cut things so there does not a line that's been crossed. And I don't think they'll cross the 3-way line. I think they're just gonna tease it because they know this is, they just like here's some juiciness, but they never give us the juicy. You know, if it was a sundae, there ain't no sprinkles, there ain't no chocolate syrup. It's just a boring ass sundae ever. Just vanilla and banana. And I don't. I mean, that sounds like a delight. Okay, I mean, it's still a delight, but it's not like that. It doesn't really get in the grooves of your palate. So I want to see Boeing. I want to see Boeing. But I want to see Boeing get some. Like, instead of just like trying to insert him in every couple ship, you know, he just feels like he's gonna test Top. He's gonna test Sand, and then he's gonna test Boston. It's just like, girl, why don't we all just do something more creative with Boeing instead of being like, here's a hot guy, let's test these relationships. I don't know. It's just, even if Boston does sleep with Bowen, it's just kind of like, oops, you know, Boston, like, I think if Boeing were introduced 2 episodes earlier, there would be time to explore some more in-depth shenanigans with him, but he came in so late to the game that now all he can really do is just kind of stir up things and peace out so we can have our happy ships. He's just like raising my eyebrows, and I don't know. Like, the only thing that I got, and this is the only thing I thought about it, when he came back to mess with Sand, is that he was asking Sand to be what he was to Top, to like come in and make him feel good, and I'll be there, you'll be there for me, and then like peace out. And he was like, finally, and this is just me digging, because he was looking for that stuff that he was giving Top, and now he wants to be Top. He wants to be that, and he thought he could do that with the person that he left, because Top left him. But to make the watcher
go through all of those mental gymnastics to connect those dots. It's not as plain. Like, I understand what he was saying in that conversation to Sand, where he's like, I'm the one who left you, blah, blah, blah. But I'm like, I don't know if I can actually trust the words he's saying. Because like, I just haven't spent enough time with him to know if he genuinely feels sorry. It all just feels like a game. So I don't know if he genuinely felt remorseful for what he did to Sand, or if he's just out here like, hey, I kind of would like to fuck. And I know that we have good sex and I'm already here. So you wanna do some things? Like, I don't know. He may be genuinely sad and sorry and, want to rekindle and start touring the world and going to concerts and whatnot. Or he just may want to fuck. And I'm kind of leaning towards the latter just from what I was seeing in the whole damn episode, between his interactions with Mew, interactions with Top. And I'm like, I just feel like he just want to fuck and cause chaos. He wants to be what we thought Boston was back in episode 2. This is his third person that he's trying to get into bed with. In 2 episodes. Right. So, I mean, it doesn't, like, where were you 2 episodes ago? How long have you been in town? Like, I'm the last house on the block. Like, what is this? So that's why it's coming across that. Yeah, I just wish he was a fully rounded character. I mean, there's so much interesting places you could go with him. Like, he left Sand, he was in a relationship with Top. None of it accumulates into anything except spite. He left the baby Sand. Sand does not deserve to be left. And then Sand was upset over that, right? Like, Sam was so upset over Top being like, I stole your man, that he was like, you're gonna regret that. And even that sort of hostility between Sand and Top never really went anywhere. Like, It was in that episode, he hit him with his car, and then they've just never been on screen together ever again since. It's like, okay, I guess that's y'all had some kind of history, I guess. Bye. I guess that history was to tie in Boeing. I mean, but that's about it. What do you think about what's going on with Boston and Nick? I'm leaving, but let's give this a shot. Let's be whole and let's just do it to be doing it. Do you think that Boeing is going to come in and be like, I'm the new Supreme? You thought you seen the last of me? Surprise, bitches. I don't think Boston's going to do anything with Boeing. I feel like that little preview we got there is just to get reactions out of us, the fan base watch. Because I mean, hell, you saw, we reacted. I was like, oh shit. Now with where Boston was this episode and everything he was talking about with Nick, and I just don't see him doing anything with. I don't see it. I just think that they may have been at the same bar at the same time. Boeing sat down next to him, and it's not gonna go anywhere. It could go somewhere. I could be wrong, but I don't see anything coming out of it. I mean, I believe it too. I mean, like, I believe Boston's words, but I wouldn't put it past him if he wanted to spice it up with another person. So that could be a third person. I mean, look. I either need Sand, Ray, and Boeing to get in on the pool, which you're not going to, because from the little preview we saw, and Sand's out here yelling at Ray, "What are you doing?" Blah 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 blah. That wasn't post-sex yelling. They didn't just have sex. So, but they were still wet from the pool. So okay, they're not gonna have the threesome. I either need them to have it, or I need Nick, Boston, and Dan to get into it, because Dan's still out here looking crazy on the stairs. Don't know where he's emotionally. What he's thinking, but I would like to see Dan shirtless again before the series ends, if I had my way. Yeah, no, because I feel like with Boston, since I won't say they're giving him a redemption arc, but the 180-degree turn that he's taken over the last episode and a half, where like, okay, now I'm all about Nick and love, and you want to be my boyfriend. I don't think that they're going to write him with that turn just to
turn back to Boeing on the very last episode. If this were 2-3 episodes ago, maybe we'd have time to do that little turn and then make another U-turn back. But I think they're trying to take us to that trajectory. Okay, we're just getting our ships to sail. Mew and Top have already made up. Ray and Sander, they seemed cool at the beginning. Now they got this little rocky bitch where they're gonna make up by the end of the next episode. And Sand and Nick, they're on their way. I don't think they're gonna do anything to touch that. Dan, I feel, is really gonna be the big conflict in that narrative. I don't think Boeing's gonna play any part, but I could be wrong. It just wouldn't feel right if the last episode wrapped up neatly to me. I mean, I don't want it to, but it's going to. I think it makes more sense for something really like dramatic to happen, because then the trajectory would be like, for me, it's been like whoosh. It's kind of plateauing. I kind of wanted to get a bit more messy right before we finish. Do you think Trump is going to have a little bit more storyline because she heard Adam say he lied? Is she going to come back for her once episode? For 45 seconds. Right, and apologize? Or do you think that, and especially with that, because with the Adam thing, the friend group just like kind of like burst into, when we have our ships, do you think that the friend group is going to come back together? How do you think about her and what she's going to do? She's irrelevant. I think she's a true friend. I think she's going to apologize in some sense, because I feel like it'd be completely pointless to take Adam's story arc here and then have him confess to her if it wasn't in some way, shape, or form to get her to come back and be like, I'm sorry, Boston. I wish that she had a bigger response to the fact that her brother out here slandered Boston in such a serious way. Because I'm like, it's not just a little white lie. Oh, no, you literally accused him of sexual assault and taking photographs against your without consent. You accused him of so many things that people can go to jail for, careers can be ruined, lives can be ruined for, because this boy said that he didn't want to sleep with you a second time. Like, that's not shit you play around with. And she was just like, oh, it's okay. You are who you are. Love who you love. I'm like, no, bitch. Read him. Yes, he is your little brother. And that is the reason why you need to read him the fucking riot act. Like, I swear to God, if my little sister came up and started doing some shit like that, and then I would have such a come to Jesus with her. I swear to God. No. So I wish there was a bigger reaction to that, because she's going to go apologize to Boston, but I don't think it's going to be nearly the level of an apology that is deserved. I think it's going to be a casual sort of, so he told me what he did and I'm wrong, so I'm sorry. You forgive me? Yeah, okay, I forgive you. Friends again. And I'm like, no, there's a lot of major repentance that needs to be. Adam should be on hands and knees begging right now. Like, he got off way too easily for something that could have literally ruined Boston's entire life. And not only that, but also Chum slapped Boston. She assaulted Boston, and Ray was just like, and like he got like cornered. And with Boston saying, this is who I am, but that's not me. Mm-hmm. Like, that trust, like, if you're willing to believe anyone over me, this is not just like, oh, hi, water under the bridge. This is like some like Top of Mew type distrust there for a future relationship. Any relationship between them.
is this project over? I don't fucking know. This has been the longest college essay I've ever had in my life. Lord. That's why I don't do group projects. I don't got this kind of time to commit. I just think Trump's gonna apologize. They're gonna be friends again. They're gonna finish the group project, and then something is gonna happen to break everything up at the end. We one episode to go. Do we have any other predictions for the final episode? And is this series where they're like the writers are like writing it with the fan reactions and things like that, or is it? I don't know if they're writing it in real time, but I know that at least to a certain degree there were some edits made in real time because of fan reactions and things that were taken out. And I'm like, y'all leave your stuff in, tell your story. This is your story to tell. I don't have to like it, but this is your story to tell. You do what you got to do. So I think the story is set. I just want one montage of everyone having sex at the same time. That would be a fun ending. Like I want to see Plug again. Let's bring back everybody. I don't know. I feel like that's missing, right? We had that in the Warp Effect actually. Where's that? This I gotta watch the Warp Effect thing. What? As long as it's messy and still keeps true to its nature, I'll be satisfied. Just a neat, happy ending wouldn't feel right. Because we're getting neat, happy endings. They got I feel like this episode, they got the good stuff, right? They got the makeups, the I love you until I go to America, blah, blah, blah. Like, it's a reverse BL 11th episode. They're like switching the two around. So I'm looking, I don't know why I'm looking forward to the mess, even though I really enjoyed the cute kind of like get together between Boston and Nick and Mew and Top. Boston will hook up with Boeing while he's an air flight attendant or something. I don't know. On his flight to New York. Right, on a flight to New York. And then the plane is going to stop over and pick up like Ray and Sam. So they can have like 3 Mile High Club. Hey. Okay. Well, that brings this reaction to episode 11 of Only Friends to the end. So if you made it this far and you've joined with us and you enjoy our reactions, go ahead and give us a subscribe on this channel. But then also go subscribe to Topher's channel and also follow him on Twitter. And also follow us on Twitter. We check out the socials down below because we're still doing like BLOST month. And next week is Korea. I guess. So we will see you next week for the last episode of Only Friends. All right. See you later. Bye.